Edina abantu babintongo bakani biyamare nane njasamaire tankoro kwedna kwamboka nominated MCA sito gaiga nona somete bomba bagaiga. Pastor Mwange is my pastor na Madam Nyaenya ne village metiane. Wana pastor ukarigo sabira abantu batira guchigoro chibantu yo chakongania ntire kine na kine. Wana step area nenta gete na rota eto sabere kabisa sikego chimoto. Madam Nyaenya wasamiria abantu abange kwa basomete school. Wana tomera ni kisiasa. Na nchini changwa cha kikando na nchora somia se amangana ya siasa kidogo. Ikontora nyoro. Mbiyamana nasinari nari ngamatanga karaba gakabako ena na mache chitenti kare bintu byonchore. Igona ita waswati ko gamabare paradiso kabere di kwandova. Mbiyamana. oh ya muri nganje tinjokero weki ngoja chifairi ndabe kitayare mbaere no nyatole sama benko bakwani nga wairire buya mono litangani tigangire pole ase family ya Victor Busira utigire family yanke nchege ntona tebe uchumbe engaki etole tutamire nyasaye kire nyasaye ache tuchikonyora ubugima bwakana kare abana mwiranire kanisa nyasaye nabaraye bonongocha ase Kisii County our excellency okorire egasi ya rokanire abana inchi tiatokorire egasi ebiongozi erinde 2027 eri na travel ngaitote bya bana inchi togo jase nationally na roriro yo minto esiokenyuri ende nikimore nasa no rurali chaya beirembe amaisa beira makongu okombonje njore ke kurwe kiama kia UDA ubugima bwa kongire twakageterire nkorurire gorali risukense lakini ande atirire guchigo tore tere bintu nsaba na inchi banyore nande abagusiba mintu obo batibwa sokire bwa chakire kubinyi korunze igoko botacha gusoko bobombera basoke gochigo oko bobombera oyo mintu Fred Matiang'i osokire gobolio